Bi še eno? Grem v kopalnico. Kaj spet? Daj gremo ven sonček. In ti si skuštrana. Zdaj pa ti tudi... Ahaj! Ne, ne moreš. Utapljaš se v svetu, ki sploh ne obstaja. Ne moreš biti popolna. S tem, ko si rekla, greva jest, mislila, da jaz jem, ti pa piješ vodo? Kaj sploh veš, koliko ima to kalorij? Ja, verjetno jih 1000, 2000, 1000. Nimaš niti malo slabe vesti, ko to ješ? Veš kaj, mislim, da se tam malo in velikost te porcije ne pač zavesti stavek. Jaz bom bruhala. Kaj pa? Sem ne začneš trebuho. Utapljaš se v svetu, ki sploh ne obstaja. Ne moreš biti popolna. Ne moreš biti popolna. Kaj si videla, kako me je gledala? Ne, kak? Kot da bi bila debela. Ja, si. Kaj za zdaj heca, več ne razumeš? Daj pridi. Ne moreš. Ne moreš biti popolna. Ne, ne moreš. Ne moreš biti popolna. Kaj si videla, kako se je Laura postrigla? Ali kaj je sploh smisel vsega? Res ima grozni frufru. Res ne vem, če bi verjela v usodo ali na naključje. Kaj misliš, da kdaj razmišlja o tem, kaj si drugi mislijo o njej? Ker veš, lahko vse določeno vnaprej, ampak po eni strani pa lahko vse samo zaporedje naključnih dogodkov. Mene bi bilo sram. Kaj me slikaš? Zakaj? Če zaklepa svetloba. Pa profilno bi si mogla že spremeniti. Ne bom te slikala. Skaj pa ne? Tako se samo slikava in se več nič ne pogovarjava. Kaj pa je narobe zdaj s tem? Mislim, kaj te dela spet neke brezvezne scene? Mislim, pač ima Laura tako frizuro, všeč je, okej. Ne obremenjuje se z nepomembnimi stvarmi tako ti. Mislim, utaplja se v nekem svetu, ki sploh ne obstaja. Ne mora biti popolna.
you shouldn't hurt at all. You always stay the sweetest rose and crush it until the petals fall. You always bring the kindest heart with a hasty word you can recall. If I broke your heart last night, it's because